Ой, изӕр хорз. Программӕ Комӕй-коммӕ ногӕй ис эфиры. Фӕдзурӕм дзы хъӕуты царды уавӕрыл, йе нтыстдзинӕдтыл ӕмӕ дзы цы нӕ фаг кӕны, ууыл. Абон не ргом аздахдзыстӕм Алагиры районы хъӕутӕй иу Цраумӕ. Црауы коймӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц црайуаг кӕрдотӕ. Ныр та ма хъӕуы кой айхъуысти, фӕткъуыты цӕхӕрадӕттӕ дзы кӕй фӕзынди, уымӕй. Уӕдӕ ма дзы цы ис хорзӕй, стӕй дзы цы ис бакусын цӕуыл хъӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕй. Ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Бутаты Тамерланимӕ ӕмӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гӕзаты Ибрагимимӕ. Уӕ изӕр хорз. Зӕгъут ма хорзӕхӕй, Црауы, дам, раздӕр Црауы бынаты тынг бирӕ уыди кӕрдо бӕлӕстӕ. Ереусы кӕрдотӕ дӕр ма ныр дӕр ма дзы сты ӕмӕ уымӕй хъуыстгонд сты. Йӕ уыцы бӕлӕстӕй нырма. Црау 1911 азы адӕм ӕрлыгъдысты йӕ Црау кӕм и, уыцы бынатмӕ, авд мыггаджы. Есенатӕ, Хъӕрджынтӕ, Бутатӕ, Сохитӕ, Гаситӕ мӕ Къуымӕллӕгкатӕ. Иумӕ цардысты 20 азы куы рацыди, уӕд Црауы хӕдзӕртты нымӕц схӕццӕ дыууӕсӕдӕйӕ фӕфылдӕр сты. 1975 ӕвдӕм азы та ӕрлыгъдысты Црауы донӕн йӕ рахиз фарсмӕ Гӕззатӕ, Гӕбӕратӕ, Тулойтӕ, Бӕззатӕ. Абон Црауы ис 500 хӕдзарӕй фылдӕр. Ӕмӕ хӕдзӕрттӕ та дзы, адӕм та дзы ис 2000-ӕй фылдӕр. Стӕй ма мыггӕгтыл дӕр бафтыди. Мыггӕгтыл дӕр ныр дзы, ныр нӕм мыггӕгтыл дӕр бафтыди, фӕлӕ йӕ бындур скодтой Есенатӕ, кӕй кӕй ранымадтон, уыцы авд мыггаджы. Ма ер науи та црау цы нысан кӕны? Цӕмӕй равзӕрди? Црау цы нысан кӕны, уый нӕ зонӕм, махӕй афтӕ ӕййӕфтам. Йӕ истори дӕр ын кастыстӕм, нӕ зонӕм, цы нысан кӕны, уый. Сусӕгдзинадӕй баззади. Ӕвӕццӕгӕн. Нӕ уый цраудон дӕр дзы цӕуы, ӕмӕ уый уыимӕ баст у, црау донимӕ. Хъӕуыл црау доны тыххӕй сӕвӕрдтой ӕви доныл црау цраудон хъӕуы тыххӕй сӕвӕрдтой? Куыд уыди хъуыддаг? Сегодня, наверное, нӕ зӕгъдзыстӕм. Ибрагим дӕр ӕй нӕ зоныс? Мӕй базонут, мӕн нӕ хатт фехъусын кӕндзыстут. Хорз. Нӕ телевизормӕ каст зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, уӕ бон у ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ. Номыртӕ уынут уӕ экраныл ӕмӕ уӕ цыдӕриддӕр тыхсын кӕны Црауы хабӕрттӕй, уыцы фарста бон у раттын нӕ студийы уазджытӕм. Рахиздзыстӕм уӕдӕ ныртӕккӕ мах нӕ ӕрфарстам, цы рмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам, уыдонмӕ. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм фыццаг ӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕсджытӕ кӕй бацӕттӕ кодтой еумӕ, табуафси кӕсӕм уӕдӕ экрантӕм. Кӕд нӕм раппӕлинаг хабӕрттӕ ис, уӕд нӕм цӕст цӕмӕ рдарын хъӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр ис. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы фӕндаг, Гӕззаты хъӕуы фӕндаг. Мӕ бон фидарӕй зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ хӕхбӕсты дӕр ахӕм фӕндӕгтӕ нал ис, ахӕм ацӕуӕнтӕ. Ӕмӕ нӕм хӕдтулгӕтӕ дӕр нӕ цӕуынц. Таксимӕ бадзур ӕмӕ сын ӕппынӕдзух нӕм цыдӕртӕ ӕртхъирӕнтӕ кӕнынц, ома фӕндагыл ацӕуӕнтӕ нӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы мах та цы аххосджын стӕм? Куыд махӕн куыд кӕнгӕ у ацы хъуыддаджы, нӕ зонӕм. Автобус дӕр нӕм нӕ цӕуы. Бахъӕуы нӕ цалдӕр уынджы сӕрты ахизын, цӕмӕй ӕрлӕууӕн ма ацӕуа, бахӕццӕ уӕм. Ацы фӕндагыл ма ма афтӕ такси дӕр нӕм нӕ цӕуы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ дзы сыхӕй машинӕйыл ничи цӕуы, мӕ къахӕй чидӕр мӕ тагъд кӕндзӕни. Ацы дзыхъхъытыл ын чи хъуамӕ рацӕуа, мӕнӕ ма кӕса. Ам дӕр, ам дӕр, уым дӕр, уым дӕр, уым дӕр. Ай иууылдӕр у къахт. Автобус дӕр куы вӕййы, куы нӕ вӕййы. Ӕз цалдӕр хатты мӕхӕдӕг ӕрлӕууӕны лӕугӕйӕ баззадтӕн, сагъдау, ӕмӕ-иу ӕй нӕ зыдтон, цы кӕнон ӕмӕ куыд. Ӕмӕ-иу таксимӕ дзурын бахъуыд. Ей, ахӕм хабӕрттӕ патриссагдӕр фарста у фӕндаг. Црауы цӕрджыты куы фарстам, уӕд уыцы хъуыддӕгтӕй ӕмӕ куыд уыдзӕни хабар, хорзырдӕм ивд кӕд ӕмӕ куыд ӕрцӕудзӕн? Зӕгъгӕ кӕнынц. Мӕнӕ къуырисӕрмӕ нын загътой, ныфстӕ бавӕрдтой мӕ та сӕм банхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕдӕ нӕ хуыздӕр цы у. Загъд уыди, апрелы дӕр загътой, майы дӕр загътой, ома скӕндзысты йӕ, фӕлӕ абоны бонмӕ мӕнӕ куы байдайы, уӕд нӕ бауырндзӕни, зӕгъгӕ. Науи цӕрджытӕ дӕр афтӕ загътой, хъуамӕ йӕ фӕззӕджы конд фӕуой фӕндаг. Ермана ацы фӕндаг Гӕззаты уынджы нӕ? О, ма иннӕ уынгты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, базилинаг у, вирмӕстдӕр Гӕззаты хъӕу кӕй хонынц, Гӕззаты уынг уым. Афтидтӕ уыцы уынг у базилинаг. Иннӕ уынгтӕ ӕртӕ дыууӕ уынджы дзы асфальтгонд Кировы уынг, Мамийы уынг. Скодтам йӕ ацы аз дзы скодтой 200 метрӕй фылдӕр асфальт Ленины уынджы, фарон дзы скодтой 600 метры асфальт, уый дӕр Ленины уынг мӕ Цӕхгӕрмы уынг. Ацы фӕндаг та нӕ районы хицау Бутаты Арсен баныхас кодта строительный организациимӕ «Острой прогресс» мӕ загътой, сабатмӕ хуыцаубоны ӕрбалас сӕ техникӕ, мӕнӕ иннӕ бон ӕмӕ къисӕрӕй байдайдзысты кусын. Зӕрдӕ бавӕрдтой афтӕ, ацы аз дзы скъахдзысты йӕ, мӕ дзы хур ныккӕндзысты ӕмӕ йӕ шелшебенкӕ асфальттӕй скӕндзысты иннӕ аз, фӕлӕ фӕндаг цӕуынмӕ бӕздзӕни мӕймӕ. Ой, нӕ районы хицау Бутаты Арсен нын зӕрдӕ афтӕ бавӕрдта. Мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, сабаты къӕвда рауарыди. Мӕ ныр къӕвда сӕ ницы хъыгдары, ныр асфальт не вӕрдзысты. Уы километрмӕ километр 700 Мӕ сисын хъӕуы 67 сантиметров слой. Мӕ йӕ бӕстытӕй ныккӕнын хъӕуы щебенкӕ. Мӕ йӕ укатач кӕнын хъӕуы катоктӕй. Мӕ кӕрбада асфальт кӕнын хъӕудзӕн еуӕд. Йӕ зымӕг ӕрбахӕццӕ кӕны, мӕ йӕ асфальт ничи сывӕрдзӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ вӕрд уыдзӕн дзӕгъӕлы. Уазал асфальт чи схаудзӕни, иу асфальгеттӕмӕ мах та фӕнды, цӕмӕй скӕной йӕ иу хатт, мӕн ӕмӕ йӕ фӕстаг хатт кӕд скодтой, хъуыды ничиуал ничи кӕны, нӕ бӕззы фӕндаг. Дыууӕ азы размӕ ма газ уагътой, газы хӕтӕлтӕ ивинаг уыдысты, мӕ ма йӕ уыдон дӕр скъахтой, мӕ ма дзы цы уыди ӕнӕхъӕнӕй, ма уыдон, уыдон ныппырх кодтой. Ну, уыдон аххос нӕ уыди, трубӕ ивинаг уыди, фӕлӕ ӕнӕуи та афтӕ рауад. Йӕ хабар уым афтӕ уыди мӕ мӕнӕ кӕй скъахтой, уый, дам, ома раивӕм, зӕгъгӕ, мӕ ӕр уӕддӕр иннӕрдыгӕй дӕр йед уыди, дзыхъхъытӕ уыди, къӕхтытӕ уыди мӕ ахӕм гъед мӕрдзыстӕм мӕ дзы 200 метров цасдӕр уад йед асфальт нӕхъӕнӕй. Мӕ уӕд уый скӕнын кодтам. Ӕрдӕгмӕ. Уый тыххӕй дӕр ма дзырдтой цӕрджытӕ, ӕрдӕгмӕ скодтой, дарддӕр та нал ахӕццӕ кодтой. Мӕ уӕддӕр ӕр кӕронӕй уыди мӕ дзы уӕддӕр уыйас пайда нӕ уыди, уӕддӕр дзыхъхъытӕ уыди мӕ. Афтӕ цӕмӕй дзы цыдӕр дзӕбӕх конд уа дӕр расстояниемӕ. Йӕ формӕ, мӕнӕ формӕ дватӕ куыд уыди, мӕнӕ цытӕ хъуамӕ бакуыстаиккой, уыдон хъуамӕ асфальт сӕвӕрдтаиккой, йӕ цыппар 8 сантиметров йӕ ширина, йӕ длина там километр 700. Мӕ йой бӕсты иу дон иумӕ скодтой, мӕ дзы сӕвӕрдтой 230 метры фӕндаг. Йой пайда дӕр хаста, чем дзы скодтаиккой асфальтӕй. Ома, ир мӕнӕ цыфӕнды куы фӕ, уӕддӕр дзы йӕ уӕллаг цъар сисдзысты, ныккӕндзысты хур, ӕмӕ йын нытъӕпӕн кӕндзысты. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иннӕ уалдзӕгмӕ. Цыфӕнды куы уӕддӕр дзы асфальт ацы аз нал фӕзындзӕн. Нал, ацы аз нӕ уыдзӕн. Мӕнӕ Ибрагимимӕ знон фембӕлдыстӕм, чи араздзӕн уыимӕ, Габет Хъазбегимӕ. Ныхас кодтам, федтам, цы стӕрдзыр кӕнын хъӕуы. Мӕнӕ Ибрагимӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй адӕмӕн зӕгъой, мӕ къисӕр фӕстӕ асфальт кӕм къахдзысты, уым кӕмӕндӕр цӕуы дон труба, газ труба, ӕмӕ уыдонмӕ цӕмӕй ӕркӕсой, уый тыххӕй. Йӕ нын зӕрдӕ афтӕ бавӕрдтой, ӕнӕ кӕд рауайд хъуыддагӕй. Хорз. Дарддӕр кӕсӕм иннӕ ӕрмӕгмӕ. Уый дӕр систой нӕ уацхӕсджытӕ, Табуафсейы фӕстӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хорз хид нӕм сарӕзтой, тынг хорз хид. Бирӕ хъӕуты нӕ, фӕлӕ горӕтты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хидтӕ нӕй. Фӕлӕ йын дамбӕтӕ, цы дамбӕтӕ скодтой, хиодон бетонирвӕдтӕ сты. Мӕ куыддӕр дон раивыла, афтӕ ахызтӕн иууылдӕр та. Мӕ уӕд та ногӕй утӕппӕт фыдӕбӕттӕ фесӕфдзысты иууылдӕр. Къухфыстӕ сӕмбырд кодтам, мӕ сӕ бахастам районы хицау Бутаевмӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ нын сараздзысты берегоукреплени, фӕлӕ ницыма федтам. Хид арӕзт ӕрцыди, абоны бон дӕр нын укреплени кой нӕма и. Хъуыды кӕнӕм уыцы цау дӕр нӕ, Цыраудоны хид дӕр куы ахаста, уый тынг тыхджын къӕвдатӕ ӕрцыдысты цалдӕр азы размӕ. 2016 азы дыккӕгӕм июлы уӕд ӕхсӕв рауагъдимӕ йӕ бацӕуӕнтӕ дыууӕрдыгӕй ахаста. Уый йӕ ӕххӕссы алы дыууӕ дӕр нӕ хид-иу ахаста. Мӕ-иу дӕсӕм азы ахаста, ӕртындӕсӕм азы ахаста, ӕхсӕрдӕсӕм азы, 2006 ахаста хид. Мӕ хид астӕуӕй баззади, йӕ бацӕуӕнты та-иу бацӕуӕн та-иу нал уыди. Ме дыккаг бон нӕ республикӕйы хицауад ӕрцыдысты иууылдӕр иуырдӕм. Нӕ районы хицауадмӕ уынаффӕ рахастой, кӕнын хъӕуы ног хид. Мӕ фӕззӕджы йын скодтой проект ӕмӕ йӕ уалдзӕджы аразын байдыдтой мӕ йӕ мӕнӕ майы бӕрӕгбонмӕ фесты ацы аз. Арӕзтой йӕ уыдон дӕр нӕхи хъӕуккӕгтӕ Хъайттаты Карл ӕмӕ Бицъоты Зӕнджиаты Альберт. Йӕ сӕртӕ йӕ бацӕуӕнтӕ асфальт скодта Ботъоты Хъазбег. Хъӕубӕсты уыцы ӕртӕ адӕймагы мах зӕгъӕм стыр бузныг. Кӕдӕй-уӕдӕй цырагъыл цас цӕуы, йӕ хид нӕм никуыма уыди. Алхатт дӕр-иу аласта ӕмӕ та-иу адӕм баззадысты афтӕ. Иутӕ хиды фале. Йӕ нӕм ис ӕцӕгӕй хид, фӕлӕ мӕнӕ Плиты Нелясӕй тыххӕй загъта, Бегӕ куы репетицийӕн хабӕртты тыххӕй, уый тыххӕй та мӕ бон у афтӕ зӕгъын. Зӕронд хид дзы куы уыди, уӕд дон калди раст, зылынтӕ никӕм цыди. Йӕ ног хид куы сарӕзтой, уӕд ын йӕ йӕ апорты скодтой афтӕ ӕмӕ доны цӕвӕн цӕуы рахиз фарсмӕ. Гӕзатун кӕм и, уыцы фарсмӕ. Уый барӕй афтӕ конд у, цӕмӕй хуыздӕр уа ӕмӕ ӕдасдзинадӕн ӕви куыд? Ӕнӕуи скодтой афтӕ. Хид скодтой фӕндагмӕ гӕсгӕ. Фӕндаг куыд цӕуы, ӕллӕгирӕй цӕуы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ йын йӕ апо, фӕлӕ йын скӕнын хъӕуы бетонный дамбӕ. Бетонон дамбӕ куы нӕ уа, уӕд дон куы ракӕла, мӕнӕ Неля раст загъта. Неля дӕр Ибрагим дӕр сӕмбырд кодтой подпистӕ, мӕ сӕ аластой Мамиев Чермен экологи ӕмӕ природный ресурсты хицау. Чермен ӕрцыди йӕхӕдӕг, федта йӕ, загъта, скӕнын ӕй хъӕуы бетон, ацы аз нӕм хца нӕма и, мӕнӕ мӕ скодтой каменный Наборскы. Мӕ уал йӕ дурӕй арӕзт у, фӕлӕ уый у куы раивыла, уӕд ын уый ницы пайда ӕрхӕсдзӕн. Кӕд ӕй сахатрӕдӕг ма уый мӕнӕ Плиты Неля кӕй загъта, уый дӕр тыхсгӕ кӕнынц, куы ракӕла, уӕд хъӕуы аласын йӕ бон у. Майер уӕд афтӕ уайна, ӕмӕ ацы аз дзы ницуал рауайдзӕн. Нал. Уӕдмӕ уалдзӕджы кӕнын хъӕуы нӕмӕнгӕй нӕ, уымӕн ӕмӕ июны, июлы донивылдтытӕ уӕддӕр стынг вӕййынц. Июлы алы аз дӕр июлы раивылы. Мӕ ёмӕ хӕстӕг аразын дӕр дзы хъӕуы 24 метры бетонный дамбӕ. Ӕндӕр ахӕм тынг дынджыр дзы нӕй. Уӕддӕр уалдзӕджы райдайдзысты аразын зӕрдӕ уын куыд ӕвӕрынц? Чермен, Бутаты Арсен загътой, Мамиаты Чермен Бутаты Арсен загътой, федтион уыдысты, ӕркастысты йӕм, ӕнӕхъӕн комисси ӕрцыдысты мӕ загътой, ацы аз нӕм хца нӕй, иннӕ аз нӕй скӕндзыстӕм. 2010 азы. О, 2010 азы. Ис нӕм телефонӕй чи рбадзырдта ахӕм адӕймаг, ныртӕккӕ йын ратдзыстӕм ныхасы бар. Алло, дӕ изӕр хорз? Алло. Алло. Дӕ изӕр... Хъусӕм дӕм, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕры хорзӕх уӕд, уӕлӕ мын фарста радтон ӕз уӕлӕ хъӕухицаумӕ. Табуафси. Кӕй зӕры хорзӕх уӕд. Дзургӕ кӕ хъусӕм дӕ. Фарста дӕттын хъӕухицаумӕ, Бутайы фыртмӕ. Радтай, хъусӕм дӕм. Фӕндаджы тыххӕй дзурынц, фӕндаджы тыххӕй ӕмӕ фӕндаг къуырисӕрдӕм райдайдзысты, фӕлӕ кӕд райдайдзысты, уый дын иу Цырагъы фӕндаг йеддӕмӕ ӕндӕр ницы фарстатӕ ис, алыг кӕнӕм ахӕм. Мадӕмӕ цавӕр Дыууӕ, ӕртыккаг та, уӕлӕ Гӕззаты Ибрагим йӕ фарсмӕ бады. Ибрагим Дӕ хорзӕхӕй, дзургӕ кӕ. Стӕй Ибрагим фарсмӕ бады уӕлӕ Гӕззаты, ӕмӕ йын зарплатӕ нӕй. Ницы йын и. Куыдӕй уыдзӕн истытӕ главы администрацийы, он не имеет зарплату. Ага. О, мызд нӕ фидынц ма ууыл тыхсын, а? Раст ӕй бамбӕрстон? Ибрагимӕн мызд нӕ фидынц. Ӕз нӕ тыхсын, раст зӕгъгӕ. Гайты дӕр ма дыл хъӕуы цӕрджытӕ афтӕ тыхсынц, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр, кӕд нӕ фехъуыста, ӕвӕццӕгӕн, уӕд уыцы фарстӕн дзуапп радтам. Бахатыр кӕ, Тамерлан, тӕккӕ бакастыстӕм рекламӕмӕ, нӕ ныхас фӕромдзыстӕм, и фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Мӕздаргъ ӕмбӕлттӕ дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ абон дзурӕм Црауыл. Не студийы уазджытӕ та сты хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Бутаты Тамерлан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гӕзаты Ибрагим. Дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Цалынмӕ рекламӕ уыди, уӕдмӕ ма ӕрбадзырдтой ноджыдӕр уӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ загътой, разы кӕй сты уӕ куыстӕй, йе уый тыххӕй. Цӕуӕм дарддӕр. Нӕ программӕ хӕццӕ кӕны ӕмӕ та бакӕсдзыстӕм ныртӕккӕ хӕрзцыбыр видео цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ. Мӕ фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Фарон мӕхӕдӕг уыцы хидыл цӕугӕйӕ цалдӕр хатт йӕ зыхъырты мӕ къах ныххауд ӕмӕ-иу, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ гыццыл, гыццыл ма бахъуыд ӕмӕ мӕ къах дӕр-иу асастаин, ахӕм хъуыддаг дӕр дзы уыдис. Ныр ахуыр аз райдыдта ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр уыцы хидыл цӕуынц. Уӕдӕ уазӕлттӕ дӕр тагъд ӕрцӕудзысты, зымӕг райдайдзӕн ӕмӕ та уӕд ахӕм уавӕр уыдзӕн. Уыцы хидӕй тӕссаг у ныххауын. Цавӕр хидыл цӕуы ныхас, уый нын бӕлвырддӕр бамбарын кӕнут. Нӕ, нӕ уый федтам. Къуындӕг хид, стӕй фистӕгӕй цӕуджытӕ кӕуылты цӕуынц, уыцы хид иу кӕны зӕронд цырау. Кировы уынгмӕ Рафика Газаевы уынг иу кӕны. Ма ер Ёсы хид 2010 азы арӕзт ӕрцыди. Мӕ уый фӕстӕ дыууӕ хатты арӕзт йӕ фӕйнӕг бамбийы. Капитальный арӕзтӕй хъӕуы кӕнын. Мӕ йӕ фӕйнӕг бамбийы мӕ Администрацийӕ сарӕзта, хъӕуы администрацийӕ сарӕзта дыууӕ хатты. Ома йӕ фӕйнӕджытӕ баива? Йӕ фӕйнӕджытӕ, о, хъӕуы адӕм, ну, фӕкӕсынц ер. Ӕмӕ и фӕстӕ ӕвддӕсӕм азы парти Родина фӕйнӕг ӕрбаласта Родинӕйы лӕппутӕ, фӕсивӕд, хъӕуы фӕсивӕд мӕ иумӕ раивтам. Гермӕнӕ аци аз та Феликс Цогойты лӕппу, Феликс Родинӕйы хистӕр Алагир йӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Уый йын йӕ фӕрстӕг федта, уӕд загъта, зӕгъгӕ, ам мӕнӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц детсадмӕ цӕуынц, скъоламӕ цӕуынц мӕ, ӕмӕ йӕ нӕ кӕнгӕ нӕй. Мӕ йын йӕ фӕрстӕ сеткӕ ӕрбаласта ӕмӕ та йӕ иумӕ раивтам. Ер хъӕуы йӕ аразын. Капитальный кондӕй хъӕуы кӕнынмӕ. Загъд уыди, мӕнӕ, дам, спонсор и, зӕгъгӕ мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ер йӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕд зӕгъа, йе ргом раздаха, уӕд стыр бузныг. Ер хъуыддаг афтӕ уыди, нӕ Тамерлан ӕмӕ Ибрагим мах уым куы уыдыстӕм, уӕд дзы йӕ фӕрстыл уыцы сеткӕ нӕ уыди, нӕ сеткӕ кӕй зӕгъыс, уый, ӕмӕ уын мӕн афтӕ зӕгъыс, баххуыс кодта Алагиры районы минӕвӕртты ӕмбырды сӕрдар нӕ Цогойты Феликс. Махӕн уый тыххӕй цӕрджытӕ дӕр фехъусын кодтой, ӕрмӕст ӕвзӕр хабӕрттӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ хорздзинад дзы куы рцӕуӕд, уый дӕр. Тӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, мӕн ын бавдисдзысты, ныртӕккӕ цы уавӕр ис, уыцы хид, уый. Мах фӕстӕ та вообще кӕд гӕнӕн и, уӕд ын видеоӕрмӕг равдисут. Сеткӕ дзы нӕ уыди, ныр уын Цогойты Феликс ӕрбарвыста ӕрмӕджытӕ ӕмӕ дзы хъӕуы фӕсивӕд сӕхӕдӕг иу самадтой. Йӕхӕдӕг дӕр, йӕхӕдӕг дӕр, йӕхӕдӕг дӕр. Црайуаг лӕппу нӕу афтӕмӕй? Кысма цы хорз адӕймаг у. Тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх лӕппу у. Ӕмгары хуыздӕр, ӕмбалы хуыздӕр. Ахӕм лӕппу. Ма кӕсут ма йӕ афтӕ фӕзӕгъут, ӕмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ ахӕссынц уыцы фӕйнӕджытӕ, тагъд бамбийынц. Ӕмӕ сын уӕд ахӕм ӕрмӕгӕй скӕнӕн нӕй, цӕмӕй бирӕ азты фӕлӕууой хиды бындур. Мӕнӕ йӕ адӕм, мӕнӕ знон дӕ бон сметӕ скодтой лӕги администрацийы. Ссардтой мӕнӕ Ибрагим куыд загъта, чи сӕ чи нӕ феххуыс кӕна, ахӕм. Мӕ дзы хъӕуы фараст кубы, цӕмӕй иуылдӕр баива, уыйбӕрц фӕйнӕг. Мӕнӕ скажем, твердый порода, лиственница. Мӕ иуӕй фӕлӕудзӕн, мӕ гӕсгӕ иу авд азы фӕлӕудзӕни. Мӕ йӕ кусӕм, Бутаты Арсен нын уыцы адӕймаджы ссардта, ӕз номмӕ мӕ бадзырдта ӕмӕ загъта, сметӕ йын скӕнут, Бацӕттӕ кӕнут мӕ уыцы лӕджы мӕ бадзурут, уый дӕр нӕхи хъӕуккаг у, Зӕнджиаты Альберт, мӕ дам ын ӕй йой сараздзӕни. Аразгӕ материал дам нӕ баласдзӕн, аразгӕ нӕм уӕхӕдӕг. Ибрагим уый тыххӕй загъта, махӕн материал куы уа, уӕд ӕй аразгӕ нӕхи нӕхӕдӕг лӕппутимӕ скӕндзыстӕм. Хъӕуы фӕсивӕд нӕ уый кӕрӕдзийыл уынгом хӕстысты. Нӕ куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй стӕй хъӕуы цардыл сӕ зӕрдӕ риссы. Сӕ архайдмӕ гӕсгӕ, сӕ хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ. Афтӕ у Ибрагим доддӕр фӕсивӕдмӕ хӕстӕгдӕр дӕ. Цавӕрдӕр дӕнцӕгтӕ ӕрхӕсдзынӕ ма ноджыдӕр? Ӕхсызгон цӕмӕй уа Ирыстоны цӕрджытӕн дӕр, гайты дӕр ма нӕм ахӕм фӕсивӕд дӕр и. Бирӕ рӕтты сты, тынг хорз фӕсивӕд нӕм и. Фӕлӕ уӕддӕр бӕлвырд дӕнцӕгтӕ куы рхӕссӕм, уӕд ӕхсызгондӕр вӕййы. Ма. Ӕвиппайды дӕ зӕрдыл? Дӕ бон у зӕгъ, мӕнӕ боксерский клуб. Той скодтой кӕстӕртӕ Хатъызаты Арсен, Йом тынг бацархайдта. Йой дӕр, уый дӕр мызд нӕ исы, ницы. Гӕзаты Юрик, йӕ Арсенӕн йӕхи тренер уыди. Абон бон алы къӕй дӕр сӕм вӕййы ӕртӕ занятийы. Куы кодтой клуб, уӕд сӕм фӕкасти Черчесты кӕстӕртимӕ чи кусы, Черчесты Майрӕм, Хъайттаты Сталбег, балхӕдта, балхӕдтой сын перчаткӕтӕ, грушӕтӕ, ну, цы сӕ хъӕуы, уый. Ма уыцы боксеры къорд кӕм и, культурӕйы хӕдзары ӕви кӕм? На, боксерский клуб скъолайы спортзалы къисы ӕртыццӕгмӕ майрӕмбоны вӕййынц. 4 сахатӕй 6-мӕ вӕййынц футболисттӕ, 6-ӕй 8-мӕ та вӕййынц боксертӕ. Ма уымӕ боксерты къордмӕ цӕуынц скъоладзаутӕ ӕви хистӕр кары фӕсивӕд дӕр? Кӕстӕр иууылдӕр сты скъоладзаутӕ дӕр дзы и, скъола чи фӕци, дыууӕ этажы размӕ ахӕмтӕ дӕр дзы фӕци, 10-20 аз кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ дӕр дзы и. Нӕ размӕ цы хъӕуы, уырдыгӕй дӕр ма сӕ ӕрбацӕуынц. Кӕцӕй? Музыкайы. Музыкайы дӕр дзы и. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕ афтид бокс хылын ахуыр кӕнынц, Хатыжаты Арсен дӕр, Гӕззаты Юрик дӕр, фӕлӕ сӕ ӕгъдау мӕ фсармыл дӕр сахуыр кӕнынц. Футболмӕ чи цӕуы мӕ боксмӕ чи цӕуы, уыдон сывӕллӕттӕ бӕрӕг вӕййынц. Йӕ нӕм исты куы вӕййы субботниктӕ, йедтӕ, уӕд уыдон вӕййынц фыццӕгты. Так ӕмӕ футболон къорды тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм сӕрмагонд ӕрмӕг нӕм иудоны тыххӕй. Фӕлӕ иугӕр сдзырдтам, ӕххуыс уын чи кӕны, уыцы адӕмы тыххӕй, нӕ, уӕд хъӕуӕн ныртӕккӕ хъӕутӕ ахӕм уавӕры сты, ӕмӕ сӕм ӕхца кӕцӕй ӕрбафты, зынтӕй сӕм бахауы, нӕ? Зонӕм ӕй, иууылдӕр экономикон уавӕр куыд у, уый. Фӕлӕ уын уӕддӕр ӕххуыс кӕнынц. Йӕ адӕм чи вӕййынц, хъӕуӕй рацӕугӕтӕ, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Согойты Феликс хъӕуӕй рацӕугӕ нӕу, фӕлӕ районӕй уӕддӕр ныххуыс кӕны, кӕмӕн куыд йӕ бон у, афтӕ. Йӕ нӕ бон зӕгъын у, нӕ быдыртӕ райстой рахизфарсыздыгӕй донӕн рахиз Оро Владкӕ, йӕ хицау Печонный Владимир, ӕнӕ Дзӕуджыхъӕуккаг. Ёй мӕм ёй фарон кусын байдыдта мартъимӕ, мӕ мӕм ноябры фӕдзырдта, рацу ма, ӕз дӕр ам кусын, мӕ дӕм цӕмӕй фӕкӕсон. Скодтон ын список, цы хъӕуы, уый амбулаторийӕн ксерокс, администрацийӕн ремонтӕн, пунктӕн дӕр ремонт, боксертӕн 15 мины радта спортинвентар балхӕнынмӕ, футболисттӕн дӕр радта 15 мины, уый дӕр спортинвентар балхӕнынмӕ, детсадӕн дӕр радта сӕхи 15 мины. Скъолайӕн балхӕдта музыкальный центр, сӕм мероприятитӕ куы вӕййы, уӕд никӕмӕй уат колонкӕтӕ. Клубӕн едӕм балхӕдта библиотекӕн стъолмӕ бандӕлттӕ. Йӕ тынг хорз цӕстӕй нӕм кӕсы. Уӕд ацы аз нӕ футболисттӕ тӕккӕ уыдон кой дӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ уыдысты Новороссийскы футболон турниры. Ну, фыццаг бынат дзы бацахстой, фӕндагмӕ дӕр сӕм фӕкасти Печонный. Ну, районы хицау Бутаты Арсен, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уый дӕр сӕм Тынг хорз фӕкасти. Куысмӕ Тамерлан, иугӕр уыцы Владкӕйы кой скодтам нӕ дыргъ бӕлӕстӕ сӕм и, нӕ? Ӕмӕ цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, хъӕуы бын ис хӕдзар, ӕмӕ уыцы хӕдзары дарынц мыдтӕ, мыдыбындзтӕ. Ӕмӕ зӕгъынц, уыцы мыдыбындзтӕ куы батӕхынц, дидинӕг куы ракалы дыргъбӕлас, нӕ, уӕд мыдыбындзтӕ атӕхы уыцы дидинджытӕм, цӕмӕй мыд ӕрӕмбырд кӕна, уый тыххӕй. Ӕмӕ куы рбатӕхынц фӕстӕмӕ, уӕд дам бирӕ нал ахӕссынц, амӕлынц мыдыбындзтӕ. Ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ бӕттынц уыимӕ, ӕмӕ дыргъбӕлӕсты цыдӕр хостӕ ныппырх кӕнынц, ӕмӕ уымӕй мыдыбындзтӕ фесӕфынц. Йӕ уыцы хъуыддаг ӕмӕ сӕ фӕнды базонын. Ома, дам, уӕлдӕфы нӕ уый ницы нкъарӕм, фӕлӕ тыхсынц, кӕд хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ мыдыбындзтӕ сӕфынц ӕмӕ мӕлынц, уӕд адӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр тасдзинад хӕссы, уым дыргъбӕлӕсты рдыгӕй цавӕрдӕр хостӕ, уӕлдӕф кӕй ӕрбахӕссы ахӕм хъацӕнтӕй. Ӕз ацы фарстайыл бафарстон уыцы хӕдзары хистӕры. Мӕ мын загъта, цалдӕр, ну, фӕзӕгъынц нӕ мӕлгӕ дуне, дам, нӕй мӕ. Цалдӕр дзы бындзытӕй амарди, зӕгъгӕ мӕ. Дам, уӕлӕ ратӕх-батӕх кӕнынц дарддӕр, ома нормально, дам. Ма ӕхсӕз-авд мыдыбындзы куы амардаид, уӕд сыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ дзырдтаиккой. Фӕлӕ уый бирӕ мыдыбындзтӕ, дам, заман. Хӕдзары хицау сыл нӕ дзуры. Ибрагим йемӕ ныхас кодта. Хӕдзары хицау. Ӕз уыцы фарстайыл Йе мбал ӕмбӕлттӕ сты кӕрӕдзимӕ хорз цӕрынц. Мӕ уыцы хъуыддаг фехъуыстам, уӕд ацыди, федта ӕмӕ йемӕ ныхас кодта. Ӕмӕ Печенкин та уыд. Печенный. Печенный, о. Уымӕн йӕ хосты тыххӕй цы загъта, пырх кӕны ӕви нӕ кӕны? Иугӕр ацы фарста иртӕстат уӕд. Ӕз махӕм ӕз ӕм уыдтӕн мӕ иуӕм ницы федтон ахӕмӕй. Мӕнӕ куыд хинынц, мӕнӕ нӕ капельня се ницы цӕуы. Шланг дзы цӕуы, мӕ шлангӕй кӕпп-кӕпп кӕны дон дӕр, цы йӕм ӕфтауынц, уый дӕр. Ӕй, мыдыбындзтӕ рамӕлдзысты, уый нӕ зонын. Уый тыххӕй мӕ бон зӕгъын ницы у. Кӕсут ма, куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр нӕ йӕ хъыгдард чи ййафы, йӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уыцы мыдыбындзтӕ дарӕг нӕ, уымӕн йӕ бон у курдиат ныффыссын, кӕд тыхсы, уӕд, ӕмӕ йӕ сымахмӕ администрацимӕ ӕрбахӕссын, ӕмӕ хъуыддаг иртӕстгонд цӕудзӕни. Уӕд ацӕудзыстӕм санэпидстанцимӕ писмо ныффысдзыстӕм ӕмӕ бацӕудзысты, фӕлӕ хӕдзары хицаумӕ ницы фарстай. Хорз, уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, искӕмӕ исты фарста куы уӕд афтӕ бакӕндзыстӕм. Алцыдӕр закъоны бындурыл, ома курдиӕттӕ фыссынӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Дарддӕр кӕсӕм иннӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ, ӕмӕ та раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Мӕнӕ Срауа священник чи у, хъӕууынгтӕ священник, иуӕй бирӕ аразинӕгтӕ ис, аразгӕ дӕр тынг бирӕ скодтой. Священниктӕ мӕнӕ уынджы, Миры уынджы, бирӕ рӕтты, мӕнӕ Ленины уынджы сарӕзтам нӕхи хъарутӕй. Фӕлӕ зер цӕхгӕрмӕ уынгты куы фенӕм, цӕхгӕрмӕ уынгты, уӕд уым дӕр тынг бирӕ хъӕуы. Уӕртӕ доны былы сыхы, мӕнӕ хъӕды сыхы бирӕ священниктӕ ма дзы скӕнын хъӕуы. Фехъуыстам ӕй нӕ уынгты цырӕгъты фарста. Уынгты цырӕгъты фарстайы афтӕ у, ӕмӕ цас кусын, артисттӕ рухс светильниккӕй фылдӕр баивтам. Нӕ бон цы у, уый сыл кусӕм. Фӕлӕ уыдтӕн ӕз Арсенмӕ, Бутаты Арсенмӕ мӕ зӕрдӕ бавӕрдта. Ссардзыстӕм, дам, ахӕм организаци, кӕцы иууыл бакуса. Мӕн ӕмӕ цырагъон йӕ дӕргъ у 2 километры. Уыцы рухсты саразынмӕ хъӕуы хъӕусовет скӕнынмӕ. Мӕ йӕ цас хца бахъӕудзӕни. 2 километры кауадзай алы уынгы дӕр, уый бӕрц махӕн нӕ бюджет 20 азмӕ нӕ, фӕлӕ 100 азмӕ дӕр нӕ уыдзӕни. Мӕ нӕ хъӕуы нӕ районы хицау Бутаты Арсен нын зӕрдӕ бавӕрдта, кӕй фӕкӕсӕн уыцы фарста алыг кӕнынмӕ уый. Ма уын ӕмгъуыд фехъусын кодта? Ӕмгъуыд нӕма уыцы фарстайы алы хъӕумӕ дӕр. Алы хъӕуы дӕр уыцы фарста тынг уӕззау хабар у. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы вискӕтӕ нӕй, электриктӕ нӕй. Мах алцыдӕр кӕнӕм ӕххуырсгӕ. Йӕ ссарын иу фондз-ӕхсӕз светильникы, вискӕ баххуырсын ӕмӕ та фондз-ӕхсӕз светильникы баивын. Йӕ мӕ бон цас у, уый. Фӕлӕ йӕ иууылдӕр сӕ Киевӕй уыйбӕрц ӕхца районы куы нӕ фӕкӕса, уӕд район дӕр нӕ, фӕлӕ республикӕ, уӕд ницавӕр хъӕуы. йӕхи йӕ бон уыцы фарста алыг кӕнын йӕ бон не суыдзӕн. Уымӕй хъӕуы цӕрӕгӕн мӕнӕ цы Махъоты Таймураз нӕ, уый фарстӕн уӕ бон дзуапп раттын у, афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут республикӕ уын кӕд баххуыс кӕндзӕн, уымӕ? Ӕнӕуи та мӕ бон афтӕ мах сыхӕгтӕ стӕм. Нӕ сыхы ис Тохсаты Артур мӕ иу Дыууӕ тигъы цыдӕриддӕр рухстӕ уыдонмӕ кӕсы мӕ сӕ ремонт кӕны. Иннӕ уынджы ис Магкӕты Славик. Уый дӕр скодта фыццаг Кировы фыццаг хӕдзарӕй ссӕдзӕймаг хӕдзармӕ. Базылдысты сӕм. Ленины уынгты Дзанӕгаты Петро ӕмӕ Черчесты Казбег. Уыдон баивтой сӕхи уынджы. Фарста лыг кӕнын хъӕуы, фӕлӕ нӕ бон куыд у алчидӕр, ӕз сын светильниктӕ балхӕнын, лампочкӕтӕ сын балхӕнын, мӕ кӕнӕ сӕ сӕхӕдӕг байвынц, кӕнӕ сӕм мӕхӕдӕг фӕкӕсын. Фӕлӕ мӕнӕ цӕхгӕр уынгты цӕмӕй уыцы фарста алыг кӕнӕм, уый махӕн, цӕмӕй мӕнӕ фарста лыггонд уа, уыйбӕрц нӕ бон нӕу. Уыйбӕрц хца бюджеты махмӕ никуы уыдзӕни. Сӕумӕ дарддӕр ӕмӕ ныр та бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ ӕмӕ та ногӕй раздӕхдзыстӕм. Рынчындонмӕ адӕймаг ӕххуысагур бацӕуы. Дохтыр цӕттӕ вӕййы низ раиртасынмӕ ӕмӕ рынчыны сдзӕбӕх кӕнынмӕ. Фӕлӕ Црауы баххуыс кӕнын хъӕуы медицинон куыстуатӕн йӕхицӕн. Ӕмӕ амбулаторийы къулты зыхъхъыртӕй дымгӕ дохтырӕн йӕхи фӕсонтӕ хойы ӕмӕ тӕссаг у, йӕхи йын дзӕбӕх кӕнын кӕй бахъӕудзӕн, уымӕй. Бӕстыхайы уавӕр куыстуаты сӕйраг дохтыры тынг тыхсын кӕны. Видимо, с финансовым Ӕз цал азы кусын ам, уал азы ацы къулты зыхъхъырты дӕр ам сты. Самадтой йӕ 40 азы размӕ, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ цалцӕггонд иу хатт дӕр нӕма уыд. Районы администраци ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад уавӕрты тыххӕй зонынц, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ къух уыйбӕрц нӕма амоны. Амбулаторийы пъолтӕ не линолеум ӕмпылын райдыдта. Кӕмдӕрты та дзы пъолы цъары скъуыдтӕй бетон ӕрттивы. Рынчынты ам дарӕн нӕй, ӕниу дзы уромгӕ дӕр стӕмты бакӕнынц. Уыйхыгъд дзы ӕнӕкъуылымпыйӕ дзӕбӕх кӕнынц фосы, цӕрӕгойты дзӕбӕхгӕнӕн агъуыстӕй бирӕ хъӕутӕ нӕ раппӕлдзысты. Фӕлӕ Црауы ис. Кӕд йӕ уавӕр фӕхуыздӕр кӕнинаг у, уӕддӕр дзы хъӕуккӕгтӕ нӕ хъаст кӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ӕгайтыдӕр дӕр ма сын сӕ цӕрӕгойты дзӕбӕх кӕнынӕн ахӕм бынат ис, радтой сын ӕй ӕрӕджы, кусы дзы ӕртӕ специалисты. Хъӕуы фос бирӕ ӕмӕ дохтыртӕ ӕгуыст никуы вӕййынц. Саулаты Дзерассӕ, Цорӕты Чермен, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Йӕ рӕсугъдӕй мах бадис кодтам, нӕ Црауы фосы дзӕбӕхгӕнӕндон кӕй у, уый алы хъӕуы дӕр уымӕй нӕ раппӕлдзӕни. Ирӕм ӕппынӕдзухдӕр афтӕ фӕцӕуынц. Стӕй кӕимӕ фӕцӕуынц? Гӕдытимӕ, къӕблатимӕ, фосимӕ? Махмӕ стур фосмӕ, ӕндӕр гӕдыты къӕблат тыххӕй махмӕ ничи фӕцӕуы. Мӕ кусын куы байдыдтон, сӕ рудзынг баивтон, сӕ дуар, навес сын скодтам, мебель сын балхӕдтам, печоне сын сын фӕкастӕн сын сӕ пъол дӕр сарӕзтам. Уый мӕ до ӕртӕйы кусынц, мӕ ма вӕййынц куы Майрӕмададжы, куы Дзуары хъӕуы. Мӕнӕ уколтӕ куы фӕхъӕуынц, сӕ районӕй арвитынц алы хъӕутӕм. Тынг хорз дохтыртӕ сты, адӕм сӕ кӕнынц афтидтӕ ӕппӕлгӕ ӕмӕ сӕ тынг разы сты. Тӕккӕ амбулаторийыл уӕд уый фосы дохтыртыл ӕрдзырдтам нӕ? Амбулаторийы уавӕрыл та ӕрныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Тамерлан бахатыр кӕн. Программӕ Комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Абон дзурӕм Црауыл. Мӕ студийы уазджытӕ сты Црауы администрацийы сӕргълӕууӕг Бутаты Тамерлан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гӕззаты Ибрагим. Рдӕбоны ныхас фӕурӕдтам амбулаторийы койыл нӕ ӕвзӕр уавӕры йӕ скъуыдтӕ, къултӕ кӕдӕй сцалцӕг кӕндзысты, базилдзысты йӕм ӕви нӕ? Амбулаторийы тыххӕй мӕ бон зӕгъын у, йӕ дохтырӕй кусы Гуцалты Валерик, дӕс азӕй фылдӕр. Дохтыр у тынг хорз дохтыр. Иннӕ хъӕутӕй дӕр ма йӕм ӕрбацӕуынц. Сабатмӕ хуыцаубон хъӕуы фӕкӕсын, алы хатт дӕр фӕкӕсынц. Медсестратӕ Кӕсӕбиты Заремӕ ӕмӕ Гӕззаты Майя. Уыдон дӕр кусынц дӕсмӕ 20 азӕй фылдӕртӕй афтӕ. Фӕлӕ йӕ кӕд сцалцӕг кӕндзысты, йой куыд сарӕзтой, афтӕ дзы зӕгъгӕ нӕ уыдис. Куыд лӕууы, йой дӕр сӕхи руаджы лӕууы, чи дзы кусы, уыдоны руаджы. Уыдон ма йӕм кӕсынц, уыдон ма йӕ дарынц, цӕмӕй ма ныккӕла уый тыххӕй. Раздӕр ӕнцондӕр уыди, амбулаторитӕ районмӕ лӕвӕрд уыдысты, районы больницӕмӕ. Больницӕ та уыди районы администраци. Абоны бон дохтыр больницӕтӕ иууылдӕр сты республикӕмӕ лӕвӕрд. Мӕ Арсен бафӕдзӕхста, мӕ фарон, фарон афӕдз кӕрон мӕ мын загъта, скӕн, сметӕ скӕнут. Мӕ отдел капитального строительства Алагирского района бацыди Бекмӕзты Славик, скодта йын сметӕ. Мӕ арвыстам Минздравмӕ, цӕмӕй йӕ капитальный ремонт скӕной. Ёй, кӕдӕй кӕндзысты, уымӕн мӕ бон зӕгъын ницы у, фӕлӕ сын цы хъуыди гӕххӕттӕ скӕнынмӕ, уый сын арвыстам. Мӕнӕ кӕй равдыстой, мӕнӕ уколтӕм, капельницӕтӕм, уыдон ныры заман закъонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ кӕнгӕ дӕр ма кӕной, афтӕ у ныры заман. Куыд кой кӕм эстететтӕ ма уа. Фӕлӕ Валерик дӕр, Майя дӕр, Заремӕ дӕр, чи ӕрбацӕуы нӕ хъӕуӕй, уколмӕ дӕр, капельницӕмӕ, ник-никӕй аздӕхтой. Уазалдзыг вӕййы пецтӕ сывӕрынц ӕмӕ сӕ дохтырӕн цы мбӕлы, уый зӕрдиагӕй бакусынц. Уазал у ма зымӕгон, нӕ? Зымӕгон. Дзы хъармгӕнӕн нӕ кусы? Кусы. Иу хъӕуы администраци, иу стӕм. Фӕлӕ махӕн нӕ ӕвзгытӕ пластиковитӕ сты, ветеринартӕн дӕр. Адонӕн та куыд уыд, куыд сарӕзтой хъӕдын ӕвзгытимӕ, афтӕмӕй сты, уыдонмӕ афтӕ хъарм нӕ вӕййы. Тамерлан, ӕрбадзырдтой та нӕм ногӕй телефонӕй ныхас бараддзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз, эфиры дӕм адӕм хъусӕм. О, изӕр хорз, Тамерлан, мӕ кӕй изӕр уый хорзӕх дӕ уӕд. Ахӕм фарста мӕм ис ӕмӕ ма мын табуафси дзуапп ратт. Ӕрмӕстдӕр дӕ размӕ асфальт цӕмӕ сӕвӕрдтай ӕмӕ Левы статуйӕ куыд ӕмӕ цӕмӕ сӕвзӕрд? Иу хатт ма, иу хатт ма дӕ фарста табуафси кӕд гӕнӕн и уӕд? Ахӕм фарста мӕм ис. Ӕрмӕстдӕр дӕ размӕ асфальт цӕмӕ ӕрӕвӕрдтай ӕмӕ Левы статуйӕ куыд ӕмӕ цӕмӕ сӕвзӕрд? Цы цы, Левы? Левы, ома... Левы статуя дзы куыдӕй сӕвзӕрди? О, асфальт Ӕз радзурон, асфальт кӕй сӕвӕрдтон, уый. Уыцы хъӕуы райгуырдтӕн ӕз ӕмӕ асфальт сӕвӕрдтой мах дуармӕ 20 азы размӕ фылдӕр. Лев та ӕхца райстон, мӕ домӕн цыдтӕн, мӕ лев балхӕдтон, дуртӕ суадагӕй ӕрбаластон, сахӕстон сӕ, левы сыл сӕвӕрдтон, мӕ лев сахӕстон. Мӕ сыл афтӕмӕй мыл лев дӕр сывзӕрди, нӕ дуармӕ дӕр мын бӕлӕстӕ мӕхӕдӕг ныссагътон, фснайгӕ дӕр мӕхӕдӕг бакодтон, асфальт дӕр дзы скодтон. 20 азы размӕ Советский Союз ма куы уыди, уӕд сарӕзтой. Ӕз нӕ дуармӕ асфальт куы скодтон, ӕз нӕ зонын. Ӕз Миры уынджы цӕрын 37 хӕдзары. Ӕмӕ нӕ дуармӕ асфальт конд у Миры уынг. 20 азы разӕй фылдӕр. Куыд скодтон, уый дын нӕ зӕгъдзӕн. Ӕцӕгӕн рӕсугъд домбай у мӕ адӕмы цӕст, йӕхи мыл вас. Ну, я, куыд зӕгъон, Хион ме рдхорд ӕрыдоны фӕкуыстон, ӕз 15 азы ӕрыдоны бакуыстон. Мӕ мын загъта, ӕрцыдтӕн мӕ дам, мӕ фондзмӕ 20 мины агъуымӕ дам ай дӕуӕн 15 мины дӕттын. Суадаг ма ацыдтӕн, дуртӕ баластон, дынджыр дуртӕ, бегау кипятильниктӕ кодтой, сывӕрдтон сӕ. Нӕ бинонтӕ рацыдысты, ныхсадтам сӕ, сахуырстам сӕ, краны бакодтон, лев сывӕрдтон, мӕ уый дӕр сахуырстон. Афтӕмӕй рауади левзы. Нӕ бакомкоммӕ бӕлӕстӕ калдтон хӕдзары дзы уыди. Йӕ мусорӕн аластон, бӕлӕстӕ дзы ныссагътон, забор скодтон, мӕ зеро тынг рӕсугъд у. Мазо-ма уым атезгъо кӕн, сӕ фӕллад суадзӕн и, кӕй фӕнды уыдонӕн. Уӕдӕ Левы бонизӕрмӕ йе ккой бадынц сывӕллӕттӕ, сывӕллӕттӕ бадынц йе ккой, йӕ къамтеттӕ фӕисынц. Йӕ ма дзы иннӕзгӕй дӕр ӕвӕрдзынӕн иу лев. Мӕ мӕм-иу фӕдзурӕд, мӕ йын бацамондзынӕн, куыд ӕвӕрдтон ӕй, уый дӕр. Хорз, бузныг. Дарддӕр рахиздзыстӕм нӕ иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый та у культурӕйы хӕдзары тыххӕй. Ӕрдӕбон йӕ кой кодтам. Табуафси кӕсӕм. Црайуаг Дзебойты Иринӕ кафджыты къордмӕ фӕндзӕймаг аз цӕуы. Уыцы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг айста ӕмӕ йӕ царды ӕрдӕг баст у ирон кафтимӕ. Уарзы йӕ ӕмӕ уый бӕрӕг у йӕ алы къахдзӕфӕй дӕр, йӕ цӕстӕнгасӕй ӕмӕ йӕ амондджын мидбылхудтӕй. Ӕнкъард мын куы вӕййы, уӕд зарӕг дӕр бакӕнын, акафын мӕм фӕхуыздӕр вӕййы. Рӕсугъд гуырыконд, къухты аив айст. Афтӕ дзы кафынмӕ смондаг кӕнынц чысыл сабиты. Сценӕмӕ куы бакӕсай, уӕд дисы бафтдзынӕ, ацы гыццыл хъӕуы цы бирӕ сывӕллӕттӕ ис, уымӕй. Уӕвгӕ, ам се рдӕг дӕр нӕма ис. Ирыстоны алы хъӕу дӕр хъӕздыг у курдиатджын адӕмӕй, цух сӕ нӕу Црау дӕр. Хъӕуы культурӕйы галуаны ис бирӕ фадӕттӕ, цӕмӕй адӕм сӕ курдиаттӕ раргом кӕныныл кусой ӕмӕ сӕ кӕстӕрты хсӕн парахат кӕной. Къӕсӕрӕй куы бахизай, уӕд уайтагъд цӕст ацахсы галуаны куысты ӕнтыстдзинӕдтыл дзурӕг ӕвдисӕнтӕ, кады гӕххӕттытӕ, дипломтӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ. Ис нӕм бирӕ къордтӕ, дӕскъорд нӕм и, архайы дзы 224 архайӕджы. Фылдӕр нӕ архайджытӕ сты скъолайы сывӕллӕттӕ. Мӕнӕ нӕм цы архайджытӕ уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, что клуб йӕ куыст кӕны уый. Црауы фӕсивӕд сӕ рӕстӕг ӕнӕпайда не рвитынц. Сфӕлдыстад ӕмӕ аивады фӕрцы адӕмы зӕрдӕты раргом ӕмӕ фӕфӕлмӕндӕр кӕныны тыххӕй галуаны цӕттӕ сты ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр саразынмӕ. Уӕвгӕ, ӕппӕт мадзӕлттӕ нӕ, сӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ сӕ фадӕттӕ цас амонынц, уыйас. Саулаты Дзерассӕ, Цорӕты Чермен, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Нӕ уацхӕсджытӕ ницӕй ссардтой культурӕйы хӕдзары куыстмӕ, загътой кафджыты къорд, зарӕггӕнджыты къорд, цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты фӕсивӕды къухы ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджыты? Мах тынг бирӕ куыд загъта культурон галуаны хицау, бирӕ сывӕллӕттӕ йӕм цӕуынц. Мах бирӕ хорз амонгӕ сын чи кӕны, уыдонӕй иу Гӕбӕраты Райӕ. Хъуылаты Маринӕ, уый 20 азӕй фылдӕр кусы, Ӕлборты Светланӕ. Районы кӕдфӕнды дӕр вӕййы конкурстӕ ӕмӕ Црау клуб бацахсы фыццаг, дыккаг, йӕ налигӕнӕн ӕртыккаг бынат. Алы хатт дӕр ис нӕм бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуынц уырдӕм зӕрдиагӕй. Алы бон дӕр дзы Ирон зарджыты къордӕй, кафджытӕй тынг хорз цӕуынц ӕмӕ сын сӕ зӕгъӕм, показательтӕ сты тынг хорз. Культурӕйы хицау Дзугкойты Дзамболат, районы хицау, арӕх сӕм ӕрбацӕуы, кӕсы сӕм. Мӕ уый ахӕм адӕймаг у, мӕ ӕвзӕр кусид, уӕд дзы бирӕ нӕ бакусид, уӕд дзы нал кусиккой. Афтӕ сӕм кӕсы Дзугкойты Дзамболат. Ӕнӕхъӕн районы культурӕйы галуантӕ дӕр иууылдӕр кусынц хорз. Уымӕн ӕмӕ Дзугкойты Дзамболат сӕ йӕхӕдӕг кӕны зилы сыл ӕмӕ сӕм кӕсынц, чи цы кусы, уый. Тамерлан, ногӕй та нӕм ӕрбадзырдтой телефонӕй ӕмӕ Ибрагим нӕ ныхасы бар радтам нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз? Алло, алло. Хъусӕм дӕм. Алло, добрый день, вечер-то хорз. Мӕ бон у иу ныхас зӕгъын мӕнӕн дӕр. О, кӕд ӕрбадзырдтай, уӕд дӕм хъусӕм, табуафси. Уӕдӕ мӕм иу ӕз дӕр иу ныхас зӕгъон. Црауы Гӕззаты уынджы сӕ хиды кой ракодтат. Хид кӕнинаг у, ницӕй тыххӕй йӕм зӕгъӕм, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕвзӕр хабӕртты кой кӕнӕм. Допустим, Црауы Гӕззаты уынджы диссаджы освещени, Парижы дӕр ахӕм освещени нӕй, уый кой цӕуылнӕ ракӕнӕм, уый дын фыццаг. Дыккаг хатт, Црауы диссаджы садик, ӕнӕхъӕн районы ахсы первое место. Уыцы садиччы кой цӕуылнӕ ракӕнынц? Иннӕ ахӕм, Црауы ис ӕнӕхъӕн Ирыстоны, ӕнӕхъӕн районӕн Хуыцауы дзуары бон. Хуыцауы дзуары бынат диссаджы рӕсугъдӕй скодтой. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, Францийы ма куыд цӕуынц Эйфелеви башнимӕ, уымӕ дӕр афтӕ. Уыдӕтты кой цӕуыннӕ ракӕнӕм? Ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзийы фыдгой куы кӕнӕм мӕнӕ телевизоры, уӕд иу хорздзинады хабар цӕуыннӕ радзурут, уый ӕз не мбарын. Уӕ корреспонденттӕ иу хорздзинад куыннӕ систой? Бузныг, фехъуыстам. Бузныг. Кӕд нӕм лӕмбынӕг кӕсыс, уӕд ныртӕккӕ равдыстам мах культурӕйы хӕдзары куыст ӕмӕ уым, куыд загътам, афтӕмӕй аиппытӕ не ссардтам. Стӕй ма нӕм иу курдиат и сымахмӕ, хъӕуы цӕрджытӕм, алы хъӕуы цӕрджытӕм дӕр, районтӕм. Мах куы ныццӕуӕм сымахмӕ, уӕд-иу ӕмбӕхсгӕ ма бакӕнут, стӕй-иу камерӕйӕ ӕмӕ микрофонӕй иуырздӕм ма зилут, фӕлӕ уым цыдӕриддӕр хъуыдытӕ и, уыдон-иу нын радзурут. Хорзы кой дӕр, ӕвзӕры кой дӕр. Бауырнӕд уӕ, мах алцыдӕр ратдзыстӕм нӕ эфиры. Ӕмӕ иугӕр хорзы кой скӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд уый кой дӕр кӕндзыстӕм. Ӕрмӕст ӕвзӕры кой нӕ кӕнӕм. Гайтма нӕ хъӕуты ис хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ уымӕй бахатыр кӕ, фӕлӕ бынтон раст нӕ дӕ уыцы хъуыддаджы. Кӕнӕм хорзы кой. Культурӕйы хӕдзары хорз хъуыддӕгтӕ цӕуы. О, уый тыххӕй радзырдтам. Стӕй скъола дӕр, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы нӕ сбӕрӕг кодта йӕ 90 азы юбилей. Нымад у ӕппӕты стырдӕр скъолайыл Алагиры Нымад районы. нӕ, фӕлӕ нӕ скъола дӕр. Нӕ детсадтӕ махӕй стылдӕр никӕми хъӕутӕй районы, Алагирский районы. Хорз, бахатыр кӕ, Тамерлан, ногӕй та нӕм ӕрбадзырдтой, кӕмӕндӕр ма йӕ зӕрды цыдӕр зӕгъын и, табуафсе хъусӕм уым. Алло, дӕ изӕр хорз? Уе изӕртӕ хорз уӕд. Хъусӕм уӕм. Мӕнмӕ дӕр ис фарста Бутаты Тамерланмӕ. Фӕнды мӕ бафӕрсын, Црауы хъӕуы нӕм иу ахӕм фӕзындис тренажертӕ, кӕцытӕ уыдысты клубы фӕстӕ ӕвӕрд. Ӕмӕ йӕм тынг хорз цыдысты хистӕртӕ дӕр, кӕстӕр адӕм дӕр. Ӕмӕ сӕ рӕстӕг иом ӕрвыстой. Иу ахӕм иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уыцы тренажертӕ уырдыгӕй фесӕфтысты. Мӕ мӕ фӕнды базонын, кӕд тагъд нын установить кӕндзысты ногтӕ, йе та уыдон цы фесты, мӕ просто нӕ мӕлӕтой адӕм кӕм ӕрвитой сӕ рӕстӕг, уый нӕй. Бузныг. Ибрагим, ацы фарстӕн ды ратдзынӕ дзуапп ӕви куыд? Ӕз ын ратдзынӕ дзуапп. Иумӕ йын ратдзыстӕм дзуапп. Тренажертӕ балхӕдтам 2015 азы. Мын Хӕдарцаты Руслан районы хицау уыди. Мӕнӕн уыцы тренажертӕ балхӕдтам. Ацы аз нӕм мӕнӕ цалдӕр мӕйы размӕ нӕм ӕрцыди Уазиты Хъазбег министр сельского хозяйства иу нӕхи хъӕуккаг, мах хъӕуккагмӕ загъта, Ям мӕнӕ тренажертӕ кӕм лӕууынц, йом вӕрдзынӕн спортивный городок, искусственный футбольный поле, тренажертӕ ӕмӕ гимнастический снарядтимӕ. Ибрагимимӕ баныхас кодтам, кӕд адон ам вӕрынц, уӕд уыцы тренажертӕ та сыфтауӕм мӕ сӕ сӕвӕрӕм Рафик Газаевы уынгы йом ис, мӕнӕ дзы кӕнӕ спортивный городок, мӕ сӕ сӕвӕрстӕм йом. Йӕ абоны онг сӕ уӕдӕм аластой, ма, ну, йӕ сӕ бынтӕ ма уым сты, мӕ сӕ йом сӕвӕринаг стӕм. Нӕхицӕн та мах та Уазиты Хъазбег куыд загъта, ёй сывӕрдзӕн нын ног спортивный городок, ног тренажертимӕ мӕ ног футбольный полеимӕ. Уый кӕд уыдзӕни? Иннӕ аз. Иннӕ аз. Ӕрдӕбон Ибрагим ныхас кодтам нӕ фӕсивӕдӕн дзы уавӕртӕ кӕй нӕй, рекламӕ куы уыди, уӕд тӕккӕ уӕд иугӕр спортыл сдзырдтам, уӕд уал бакӕсӕм нӕ ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм ууыл табуафси. Цӕмӕй дӕ номдзыд футболист рауайа, уый тыххӕй дӕ тыхтӕ иууылдӕр ӕрӕмбырд кӕн ӕмӕ сӕ дӕ тренировкӕйы ма бавгъау кӕн. Афтӕ хъуыды кӕны Црауы футболы командӕйы архайӕг Туаты Арсен. Йӕ цардӕй фӕнды сбӕттын ӕрмӕстдӕр ацы спорты хуызимӕ. Тынг ӕнувыд у йӕ бӕллицыл ӕмӕ йӕ фыны дӕр, ӕвӕццӕгӕн, пурти фӕуыны. Ахуыр дӕр кӕнын, футболмӕ дӕр мӕ февдӕлы. Ахуыр дӕр мӕ футбол дӕр мын уайынц иумӕ. Арсен йӕ рӕдыдтытыл ӕмӕ йе нтыстдзинӕдтыл кусы йӕ тренеримӕ. Дудиаты Алан сывӕллӕтты хъомыл кӕны 15 азы. Сывӕллӕттӕй фидӕны хорз спортсмен кӕмӕй рауайдзӕн, уый йӕ бон бамбарын у лӕппутӕ ма пурти ӕнарӕхст рахстбахст куы фӕкӕнынц, раст уӕддӕр. Ӕмӕ кӕдӕй кусы, уӕдӕй абонмӕ йӕ хъӕу ӕмӕ нӕ республикӕйӕн иумӕ дыууӕ хатты ном не скодта куыд нӕ бӕстӕйы иннӕ регионты, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Уыдыстӕм Польшӕйы, Германийы, Данийы. Хуыздӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ нын ӕнтыстдзинӕдтӕ равдыстам Германийы, уым ӕртӕ фӕд-фӕдыл фыццаг бынӕттӕ райстам. Сывӕллӕттӕ зӕрдӕргъӕвдӕй фӕцӕуынц сӕ тренировкӕтӕм. Лӕппутӕй бирӕтӕ сӕ цард кӕд футболимӕ не сбӕтдзысты, уӕддӕр сӕ фӕлтӕрдджын тренеры ахуыртӕ ӕмӕ ныхӕстӕ сӕ зӕрдыл дардзысты. Уымӕн ӕмӕ сын хистӕр арӕх фӕфӕдзӕхсы. Спортсмен суӕвыны размӕ уӕ хъуамӕ рауайа хорз адӕймӕгтӕ, зӕгъгӕ. Саулаты Дзерассӕ, Цорӕты Чермен, Идрисов Алексей, Ирыстон ТВ. Спорты хабӕрттӕм рахызтыстӕм, табуафси хорз ӕнтыстдзинӕдтӕ дзы вдисынц. Уӕвгӕ къӕвда бон дзы уыди, нӕ? Ӕмӕ чызджытӕ систой ӕрмӕстдӕр мидӕгӕй уаты, фӕлӕ ма уын дзы ис хъазӕн фӕз дӕр. Ис. Йе афтӕ зӕгъут, мӕ дзы ног фӕз дӕр сараздзысты. Ног фӕз дӕр сараздзысты, фӕлӕ мӕ бон у махмӕ тренер, футболисты тренер Дудиаты Алан. Уый кусы махмӕ 15 азы. Ӕмӕ сывӕллӕттӕн бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ скодта. 2009 азы ӕмӕ 2012 азы размӕ ӕртӕ хатты уыдыстӕм фӕсарӕнты Данийы ӕмӕ Германийы футболы турнирты. Фыццаг аз нын иуӕрдӕм баххуыс кодта Габеты Хъазбег. Фӕндаггаг зӕйттӕ хъуыди нын бафста 2200 000 сомы. Радта, уӕд уыди дорожный комитеты хицау. Дыккаг хатт кыздыстӕм, уӕд ын нал загътам, фӕлӕ дыккаг хатт кыздыстӕм, уӕд та нын радта 300 000 сомы. Может, хъӕуӕй дӕр ничи зоны. Ӕмӕ иуӕй-раджы аздыстӕм. Фарон уыдысты Новороссийскы, мӕнӕ сывӕллӕттӕм кастӕм, уыдон мӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Ацы аз уыдысты, мӕ бацахстой фыццаг бынат. Фыццаг бынат. Ӕмӕ ӕрдӕбон ма куыд загътон, Дудиаты Алан сӕ кӕны лӕгтӕ сӕ аразы лӕгтӕ, ӕгъдау сын, ӕфсарм дӕр сӕм куы уа. Мӕ ӕрдӕбон куыд загътон, хъӕуы исты кусын куы фӕхъӕуы, фснайынмӕ исты. Аланӕн фӕзӕгъын, ме сывӕллӕттӕ вӕййынц фыццӕгтӕ фснайынмӕ дӕр, алцы хъуыддаг скӕнынмӕ дӕр. Бузныг, Тамерлан. Ибрагим, куыд хъӕуы депутат нӕ минӕвар, афтӕ цавӕр пълӕнттӕ уым и хӕрзцыбырӕй, нӕ, цӕмӕй фӕсивӕды уавӕр фӕхуыздӕр уа, мӕсӕггӕнӕнтӕ дӕр, кӕмдӕр спорты фӕз байгом кӕнынмӕ, кӕмдӕр къордтӕ, уый тыххӕй Бӕргӕ цавӕр нӕм куы уаид спортзал дӕр, Мӕнӕ кӕд ацы поле искусственный къухы бафта, уӕд бынтон хорз уый дӕр. Мӕ цӕмӕй кӕстӕртӕ сӕхи ӕрхӕфсой, уымӕт ӕмӕ афтӕ зӕгъон, мӕ арӕх фенын мӕнӕ куыссын ницыимӕ уынгты еттыл тигътыл лӕууынц фӕсивӕд. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуой уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ цӕмӕй уымты сӕхи ирхӕфсой. Бузныг. Хъыгагӕн нын рӕстӕг нал и нӕ программӕйы кӕронмӕ рхӕццӕйы. Нас время это райдыдта. Уый алхатт рафтой, фӕлӕ сӕ ӕндӕр хатт мӕ уд аиргъӕвӕм ӕмӕ хъӕуы хорз хабӕртты тыххӕй дӕр уӕд радзурдзыстӕм. Стыр бузныг, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазджытӕ уыдысты Црауы администрацийы сӕргълӕууӕг Бутаты Тамерлан ӕмӕ Црауы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гӕзаты Ибрагим. Сымахӕн зӕгъӕн хӕрзизӕр къуырийы фӕстӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.